Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv tuaj ncig ua si nyob rau yav qaum Xeev Nkees pem no na. Tam sim no nej pom lub tsheb loj loj ntawm no tab tom tuaj mus rau sab Vias Cas los yog mus rau sab Tsav Khuam na. Cov roob hav uas nej tab tom pom ntawm no yog tig rov qab los rau sab Xais Nyab Npus Lis lawm na. Zoo nkauj kawg nkaus, lub sij hawm no yog yav uas 10 moos tawm tej ntawd yom. Ces tej roob hav nyob rau sab qaum Xeev Nkees pem no ces zoo nkauj tib yam nkaus li qhov nej tab tom saib tam sim no ntawm no na. Hnub no kuj yog tshav kub kawg nkaus, tub xav tias tuaj ua si no ces tshav yuav tsis kub pes tsawg tab sis tuaj hnub no kuj tshav kub kawg nkaus. Tam sim no kuv yuav tig saib rov qab los mus rau puag nram lub zos Xeev Nkees, yog lub qaum zos Cas Xam tam sim no nrad na. Ntev ntev kawg nkaus lawm tsis tau tuaj pem no. Hnub no tuaj txog pem no kuj a kas kuj zoo kawg nkaus thiab txias kawg nkaus. Qhov nej pom ntawm no yog txoj kev tsheb tuaj sab Xeev Nkees nrad tuaj los mus rau sab pem qaum Xeev Nkees yuav rau sab Vias Cas. Ib tsoom saib sawv daws, tam sim no kuv tuaj txog rau pem qaum Xeev Nkees pem no, kuv yuav coj peb mus saib lawv ib koog nplej nyob rau ntawm ntug kev na. Tuaj ntawm no tuaj pom lawv ib koog nplej ntawm no. Lub tsheb uas nej tab tom pom khiav ntawm no yog ib lub tsheb Suav na, Suav kuj nyob rau teb chaws no, Suav kuj tsav tsheb ceev kawg nkaus. Kuv yuav coj peb mus saib lawv thaj nplej uas yog thaj nej tab tom pom nyob rau tam sim no, nws kuj loj ntev kwv yees li ib tug ntiv tes lawm thiab, peb mus saib ua ke nyob rau tod. Taug kev los rau tom lawv thaj nplej tom no na. Lawv thaj nplej tom no ces zoo li qhov nej tab tom pom ntawm no yom. Lawv cov nplej ntawm no kuj loj li qhov nej pom no thiab na. Nyob rau ib cheeb tsam no kuj tshav kub thiab lom zem kawg nkaus nyob puag saum tej roob siab siab saum no xwb na cov kwv tij saib sawv daws. Tam sim no nej pom cov nplej lub sij hawm no yog lub uas 6 hli na, lub 6 hli cov nplej twb zoo li no, tab sis mas yog lub 7 hli ntuj lawm uas yog lub 6 hli xam koos na. Hnub no kuj yog hnub vas thib 17 lub 6 hli xyoo 2017 yom. Lub sij hawm no nplej kuj luaj li qhov nej pom ntawm no lawm thiab nyob rau sab teb chaws Nplog na. Tsob uas nej pom liab liab ntawm no yom, tsob ntawm no yog ib tsob uas txiv qos npua na, txiv qos npua no. Tas li kuv paub mas muaj ib co qos npua mas yog qos npua nyeg na, txiv lub txiv luaj lub qe qaib, mas nws kuj zoo ua tshuaj mob txheeb zis thiab na. Tej zaum tsob no mas nws yuav yog cov ntawd rau qhov tias nyob ntawm no ces lawv yuav cog laum tus ntoo uas, lawv yuav cog laum tus miam ntoo no na. Lawv cog laum tus ntoo no pais puag saud kom loj loj. Kuv nyob ntawm no tsom tig saib rov qab los mus rau puag sab nram lawv daim qab teb. Lawv cov nplej nyob rau sab qaum Xeev Nkees pem no kuj dau twb qaib. Ib yam li hais yus tsis tau paub thiab na, zoo li qhov no mas ib co hais tias ua koob tsaug no tab sis mas nws tseem siab tshaj qhov ua koob tsaug los tsis tau dau twb qaib pes tsawg thiab. Nws kuj loj ntsuab vog li qhov nej pom ntawm no lawm na cov saib sawv daws. Nej saib cov nplej kuv maj mam tso li no rau nej sawv daws saib. Lub sij hawm no cov nplej kuj luaj kawg nkaus lawm thiab zoo li qhov nej pom no na, los cov nplej nyob rau sab no. Tsheb no mus tsis tau li tsheb na. Mus yav tim nws mus tsis tau nws thoob qab thiab yog. Tus ntawd, tus ntawd mus ti ti na, tus ntawd na. Mus tsis tau ti ntawd. Tuaj tej kev phem no thauj hnyav mus no. Thauj hnyav tiag. Yuav yog dab tsi na, saud na ib co kav tham sab saud. Xi mas ua tsis yog xi mas. Tsis yog. Koj ces ib tug kav tham sab hauv tuaj txog ntawd ib tug nrau nce mus. Tam sim no wb tuaj txog rau puag pem lawv lub qab zog zos Hmoob lawm na. Tam sim no nej pom lub tsev liab plawg plawg tim no ces muaj peb cov kwv tij Hmoob thiab kwv tij pov thawj daum Nplog lawv nyob sib xyaw nyob rau puag tim qhov nej pom tim no. Txoj kev ntawm no kuj ntxhab toj kawg nkaus, cov kwv tij cov saib sawv daws. Lawv kuj cog pob kws cog nplej li qhov nej pom no na, tej uas nej pom ntawm no ces tam sim no lawv kuj cog nplej. Cov no yog ib co uas pob kws los xyov yog qib na, cov no mas paub tsis tau. Yog tuaj saib ces nyob rau qhov nej tab tom saib tam sim no lub sij hawm no. Tej roob hav roob zeb roob tsuas nyob rau puag pem tej no mas kuj tsis yog pob zeb, tej lub mas kuj yog pob zeb, ho tej lub ces av li av xwb na. Lub uas nej tab tom saib cov roob nyob rau ib co qhov qis zog ntawm no ntawm lawv lub qab zog ntawm no mas yog ib lub roob av, roob hav txiv ntseej. Cov roob pob zeb pob tsuas mas nws yuav tsis zoo li qhov no na, cov roob pob zeb pob tsuas mas nws yuav pom pob zeb me ntsis, tab sis cov no mas roob av thiab roob ntseej nyob rau sab teb chaws no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos pem no lawv kuj ua teb ua liaj ua teb li qhov nej tab tom saib ntawm no yom, lawv kuj ntov liaj, lawv kuj ntov ntoo hav zoov luaj teb cog nplej. Raws li qhov nej pom na, wb nyob puag saum kev tsheb saum no tig saib rov qab los mus rau puag hauv kwj ha, qhov no hauv kuj tsis yog tias yuav ze na, tob kawg nkaus puag hauv. Yog siv sij hawm nyaa ko taw mus qhov no hauv ntshe yuav yog 30 nas this tej ntawd thiaj los mus tshwm rau puag hauv na, deb kawg nkaus thiab. Tej kwj ha nyob pem tej no mas kuj tsis yog dog dig thiab. Hnub no kuv thiab npawg Nus wb tuaj na, wb ob leeg tuaj pem no, tus tam sim no nej pom ntawm no yog npawg Nus na. Hnub no kuj tshav kub kawg nkaus na, tus tam sim no. Yog no mas rau lub qhov muag tsom no tas li. Rau lub no tiv tshav kub. Lub roob uas nej pom loj loj siab siab tam sim no muaj ib tug ncej nyob rau puag saum plawv saum no, tej roob uas no ces yog roob hav txiv ntseej. Nyob rau sab teb chaws no ces roob hav txiv ntseej ces nyob rau ntu kev ntawm qaum Xeev Ngwm los mus rau sab Phu Khu yom. Nyob rau sab teb chaws no na, kuv yuav tsom li qhov nej pom ntawm no saib tej roob hav. Tej roob hav zoo nkauj kawg nkaus na, cov saib sawv daws. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab pem no lawv kuj ua teb qab kev qaum kev li qhov nej pom ntawm no, lawv kuj cog pob kws cog qib ntau yam ntau tsav kawg nkaus li. Tiam sis kuv ib nyuag nkees zog lawm, kuv ho nyob rau puag saum ntug kev tsheb thaij los mus rau puag nram tej qab kev tsheb os, lawv tej kwj ha tej teb rau peb saib xwb yom, vim tias nqis nqis hav thiab laj laj nqis mus rau puag hauv ces yog nqis mus txog puag hauv ces tsis xav nce los li na, cov saib sawv daws. Lub sij hawm no ntuj ntxoov ntxoov, ntuj zoo li yuav los nag. Tuaj txog ntawm no cua hlob hlob thiab kuj xis nyob kawg nkaus na, yog tias yuav muaj ib lub tsev nyob qhov no thiab ntshe tuaj zaum xoom view tas li xwb na, tuaj zaum saib view tas li thiab cua los laj siab kawg nkaus cov saib sawv daws. Cov roob hav uas nej pom dub nciab tid yog nyob rau txoj kev yuav los mus rau sab Xeev Nyab Npus Lis, los mus rau sab Hoom Xam Pab Lais ntawd lawm. Hnub no tuaj kuj xav tias yuav tshav kub thiab tab sis tsam no ces ho zoo nkaus li yuav los nag na cov saib sawv daws. Cov niam cov txiv nyob rau tom vaj tom tsev yom, uas nej tsis tau saib qhov twg yom, es peb los saib kuv txoj video ntawm no, kuv yuav thaij tej roob hav li ub li no rau nej sawv daws tau saib. Vim tias nej nyob tom tsev ces nej ho tsis tau mus saib qhov twg ne yom, ces kuv ho tuaj li no ces kuv ho tuaj thaij lawv tej liaj tej teb, Cov kwv tij Hmoob, kwv tij Daum, kwv tij Nplog lawv tej liaj teb nyob rau puag sab pem no rau peb sawv daws tau saib. Cov uas nej tab tom pom nyob rau ntawm no yog ib co uas kua luas na, ib co kua luas yog dej lawv npaj coj los mus tua cov nroj nyob rau hauv tej pob kws. Kuv lub lem yog lub koob thaij, yog lub lem ntev ntev, kuv thaij tau co co tsawv tsawv na es peb lam saib. Rau qhov tias hnub no kuv ho tsis nqa niag pas thiab thaij duab tuaj thiab ces kuv tuav ntawm tes xwb ces ho co co tsawv, rau qhov tias kuv lub niag lem thiab thaij duab no ces ntev na, ces lub no kuv rau lub niag ntev thiab rub tau cov deb deb los rau peb saib. Ces ho ib nyuag co zog los kuj ua siab ntev na. Lawv tej liaj, lawv tej pob kws fab fab li qhov nej pom ntawm no yom, ces lawv yuav tsum nrhiav tej niag tshuaj los mus tua tej nroj ntawd thiaj ua yeej. Cov nej tab tom pom nyob rau ntawm no, cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab no lawv kuj tuaj mus dob cov nroj nplej nyob rau hauv lawv tej hav nplej na. Qhov nej pom ntawm no yog lawv cov hav nplej. Lawv cov nplej ces twb ntsuab xiab xiab li qhov nej pom ntawm no yom. Lub sij hawm no lawv kuj tuaj sib pauv zog ua teb coob kawg nkaus, ob plaub rau, lawv muaj xya leej na, lawv muaj xya leej lawv kuj tuaj ua teb nyob rau daim teb ntawm no yom. Daim teb ntawm no kuj fab lawm thiab ntag na, tej ntsia tej pob ntoos tej ub tej no yeej ntxhov hnyo li qhov nej pom ntawm no yom. Lawv ua ntawm no ces lawv lub tsev yog lub ntawm no, lawv lub tsev teb na, lawv lub tsev teb yog lub tam sim no nej pom nyob rau lub sij hawm no yom. Kuj fab fab lawm thiab, lawv tej liaj tej teb no, lawv tej teb nplej no ces kuj zoo li qhov nej pom ntawm no. Lub tsheb no tab tom thauj npias los mus rau sab Xiav Khuam los yog sab Vias Cas tsis paub, rau qhov tias taug txoj kev no tuaj mus ces yeej yog ob lub nroog ntawd xwb ntag cov saib sawv daws. Qhov uas nej tab tom saib hauv no yog ib tug tab tom tua tua nroj hauv no na, nraim tsob txiv txhais hauv no lawm thiab lauj. Yawg kuj, cov ntawm no mas lawv tua tshuaj na, lawv tua tshuaj lawv xuas cam tua xwb na. Ib yam li cov uas kua luas nyuam qhuav no nej pom ntawd yom, lawv xuas cam tua. Ces lawv kuj tua nroj zoo li qhov nej pom ntawm no na cov saib sawv daws na. Tua tshuaj li no mas ub as tab lais kawg nkaus. Lawv xuas cam ntsawj los yog xuas lub machine ntsawj cov dej tuaj mus muaj zog kawg nkaus thiab na. Ces thaum lawv tua li no tag cov nroj kuj tuag zom zaws thiab tab sis mas yus yeej txaus ntshai kawg nkaus na cov tshuaj lawv tua tua nroj li no na. Yawg kuj tua tshuaj siv zog kawg nkaus. Lub cam nrov nrov na, lub machine mas nrov nrov. Txaus ntshai kawg. Cov saib sawv daws na, cov uas nej tab tom saib tam sim no yog lawv cov nyob lawv cov nplej, lawv cov teb los yog cog nplej. Lawv kuj tuaj dob nroj tag, qhov dob tas es kuj tas lawm, qhov dob tsis tau tas es kuj tsis tas, lawv kuj ua tau tej lub tsev pheeb suab zoo li qhov nej pom ntawm no nyob rau pem hauv ntej kwj ha. Mus qhov no puag hauv mas deb kawg nkaus thiab na, kuv muab rub los ze ze li qhov nej saib ntawm no xwb, lawv kuj ua tau tej txoj kev khiav tsheb tav nqa rau pem tim tej tim no lawm thiab cov saib sawv daws na, cov niam cov txiv. Qhov uas nej tab tom saib ntawm no na, qhov ntawm no yog txoj kev tsheb yuav los mus rau sab Xais Nyab Npus Lis na, ces pom zoo li qhov nej pom ntawm no. Ho daim uas nej tab tom saib ntawm no kuj yog ib daim teb uas lawv cog nplej yom, lawv cog nplej, nplej twb tuaj zom zaws lawm na, ntsuab xiab li qhov nej pom ntawm no cov saib sawv daws. Ntsuab xiab vwb vog li no lawm na, nyob rau sab teb chaws Nplog lawv kuj cog tsawb ua no li qhov nej pom ntawm no, lawv tej liaj teb ces ntxhab ntxhab li qhov nej pom ntawm no. Ho daim sab tom no mas nroj ntau kawg nkaus no, daim tom no na. Daim nyob pem tim no kuj deb kawg nkaus na, mus qhov no tid ntshe nyaa ko taw ntshe yog ib xuab moos thiab na, thiaj li mus txog rau puag tid na. Tim no yuav muaj peb tswm, rau qhov tias muaj peb lub tsev thiab lawv kuj tseem xyov yog ua cas na, tim no deb deb ces pom tsis zoo na, ces pom li qhov nej pom no xwb. Lawv kuj ua tau teb du lub lug li qhov nej saib tam sim no nyob rau ntawm no na, lub rau hli. Ho yog lub 7 hli ntuj na, lub 6 hli xam kaum hnub no kuj yog hnub vas thib 17. Tam sim no wb tuaj poob kiag rau ntawm lub zos Kaum Nyab ntawm na, lub zos tam sim no nej pom ntawm no yog lub zos Kaum Nyab. Kuj muaj Hmoob nyob thiab tab sis wb tuaj ntawm no ces kuj tsis tau pom tias lawv cov Hmoob es yog peb cov Hmoob nyob rau qhov twg. Es peb saib li qhov nej pom ntawm no na, qhov uas lawv nyob ces nyob raws kiag ob sab ntug kev no xwb, cov tsev ntau ntau na. Ces dhau plaws ob sab ntug kev no sab nrad sab pem mas nws tsis muaj lawm os. Mas muaj raws li kev tsheb li no nkaus xwb na cov saib sawv daws. Ho los mus rau sab tom qhov uas nej tab tom saib tam sim no ntawm no na yog mus tig rov qab los mus rau sab Xiav Khuam lawm na. Tig los mus rau sab Xiav Khuam qhov no mus rau sab Phu Khu pem ces lawv yeej nyob zoo li qhov uas nej pom ntawm no lawm, cov zos nyob rau ntug kev tsheb yom. Nyob rau sab qab kev tsheb mas nws yuav tob tob puag hauv ub, mas lawv nyob raws ua sab ua sua li qhov nej pom ntawm no mus txog ntua sab Xiav Khuam na, tig ntua kiag puag tom uas yav Noom Taj na, mas thiaj li yog zos tiaj tiaj thiab zoo nyob na. Mus qhov no pem ces roob hav tob tob puag nram qab roob qab hav, es tej kev tsheb no tej thaum mas mus puag saum tej ntsis roob los lawv tej zos muaj peev xwm nyob kiag rau ob sab ntug kev tsheb sib law sib liag lawm xwb ntag cov saib sawv daws. Tam sim no wb tuaj txog rau ntawm lawv lub zos Phoo Xa Am ntawm no, kuj muaj ib co kwv tij Hmoob lawv lub zos thiab nyob xya daum xya nplog xya Hmoob, lawv muaj ntau ntau nyob rau ntawm no. Nyob qhov nej pom ntawm no yog mus rau Vias Cas dua lawm thiab na, txoj kev ntawm no. Ho lub tsev uas nej pom nyob rau tom no yog tsev Hmoob na, peb cov kwv tij Hmoob na, ntau ntau hlau thiab. Yog mus rau Luam Npab Npas na, nyob rau ntawm no. No, nej nyob no Hmoob puas coob? Hnub no wb tuaj ntsib tus yawm txiv ntawm no tab tom ntaus ntaus riam na. Txiv ntxawm, hnub no Hmoob puas coob a? Hmoob tsis coob na. Hmoob tsis coob yom? Hmoob tsis coob na. Hlawv liab liab no ntaus ces ib yam nws ntaus tau nws tuav yooj yim yom. Txiv ntxawm, neb yog xeem Hmoob Thoj no los? Hmoob Thoj. Koj hu cas ne? Liaj Xeem, Liaj Xeem Thoj yom? Ntaus muag tub suav, suav pheej los tub ntaus rau ib xeem tsib cov me no. Ib rab ib xeem tsib. Kuj zoo ntaus thiab mas yom, tab sis mas kuj sab kawg thiab. Txiv ntxawm, tsis yog koj muab cov niag kab taw tsheb ntaus los? Cov ntawd mas ntaus tau ntse kawg yom. Cov ntawd ntaus tau ntse kawg ntawd. Yus ntaus tiag tiag ib hnub no ntaus tau tsawg rab na? Yog ntaus tiag no yog txhob txiav cia li ntaus xwb, yus cia li ntaus no ib hnub kuj yog cov niag riam me no, kuj yus cov niag qeeb qeeb no mas ib hnub kuj tau ob rab. Ib hnub ob rab lam qeeb na. Cov yus tseem xeem txiav hlau thiab no ces ib hnub ces yeej kawg ib rab, yus tsis muaj lub cav txiav li tej mab tej suav ces yus muab hlawv mam li txiav thiab xwb. Ntxawm, koj ntaus no koj xuas tes kuam los koj xuas cav txhuam na thaum koj ntaus tau los na? Kuv xuas cav kuam. Xuas cav txhuam txhuam no thiaj yooj yim zog yom? Xuas cav txhuam no ces yooj yim me ntsis. Xuas cav txhuam mas ho yooj yim, ho zoo yam Puas txheej khav mas ntau tau mas txawm xuas ib rab niag ib zaug kuam. Ua li ntawd mas siv sij hawm dhau yom. Li ntawd mas noj zog dhau. Yog. Yog li ntawd mas ib rab 150,000 twb tsis xav muag thiab. Yog. Nej zos no Hmoob coob kawg kaj? Muaj 30 tawm yim thiab. Txiv ntxawm nyob no daum coob dua Nplog los Nplog coob dua daum na? Cov niag nrog peb nyob no yog lawv cov niag Thaib Kas Xav na. Thaib Kas Xav. Thaib Kas Xav kuj tsis yog Nplog kuj tsis yog daum. Lawv muaj lawv hom lus hais thiab los? Lawv cov lus hais lus Nplog ntag tiam sis hais tsis meej. Zoo ib yam, hais puas zoo li daum a? Tsis zoo li daum thiab. Hais si si los? Hais li Nplog hauv Vias thiab os. Lawv hais Thaib Kas Xav na yom? Thaib Kas Xav. Paub zoo kawg, yeej paub ntag, tiam sis yog yus yeej paub tau hais tias yog nws hais tsis meej, hais tsis du li Nplog. Yog lawv cov lus lawv hais kiag no yus paub thiab los? Paub kawg. Yeej hais ib yam li lus Nplog tiam sis yog nws hais si txawv yom? Hais zoo li uas daig zog, du li Nplog li. Ntawm koj lub niag no koj tsis ua ib lub tsev rau hauv? Muaj niag tub ntawd lub xwb ces kuv laj laj mus tod ces kuv cia li muab thiaj teeb ntawm mus kaum. Ces koj cia li muab thiaj teeb no ces cia li ntaus no xwb. Tsev no mas koj tsis ua lub tsev cov niag pes taws no, ua rau cov pes taws no ces ho ze zog yom. Lub uas tam sim no nej pom ntawm no yog lub foob xab yom, yog txiv yom, lub no foob xab yom txiv ntxawm yom? Lub no lub foob xab. Peb hais lus Hmoob muaj ntau yam hais. Hmoob mas nws hais ob peb yam lub. Ntshe nws yuav muaj nws tej laus nws pheej hu los li ntawd ces yus luag tias pem lwj hlau. Hnub no wb tuaj txog ntawm no wb xav tias lub zos no yog zos daum tab sis mas yog ib co neeg yog dab tsi ntawd yog Thaib Kas Xav no na. Thaib Kas Xav, wb tuaj nrog tus txiv ntxawm tham nws hais Thaib Kas Xav no no ces lawm no. Ces cov me nyuam Tam sim no wb mus rau puag saum lawv lub hias Pab Thum Xum Npun, Phum Xa Ab no na, ces toj kawg nkaus na. Muaj hias na. Ntawd ntawd a. Nyob puag tod. Hnub no peb tuaj saib yuav pab tom no. Tsoom saib sawv daws, rau lub sij hawm no kuv kuj tuaj txog rau ntawm uas lawv lub hoos hias Phum Xa Ab, hoos hias Paj Thom Phom Xa As nyob rau uas txoj kev pais rau sab Xias Khuam. Lawv lub hias ntawm no kuj nyob rau puag saum roob siab kawg nkaus thiab, lub sij hawm no cua hlob thiab txias kawg nkaus. Puag ta tuaj mas hnav tsho ntev ntev, hais tias tsam kub kub hnav tsho ntev ntev, tab sis mas tuaj no tsam no txias txias ces tsis xav hnav lawm. Tam sim no qhov nej pom no yog txoj kev uas tuaj tim txoj kev tsheb loj tuaj mus rau ntawm lawv lub tsev kawm ntawv ntawm no. Lawv kuj ua tau ib co tsev qub qub li qhov nej pom ntawm no yom. Cov no yog kuv xav mas tej zaum lawv ua muag khoom rau cov me nyuam nas nias. Thiab nyob rau saum no los lawv kuj tseg tau ib co ntoo zoo nkauj li qhov nej pom no ntxoov ntxoo kawg nkaus. Lawv lub tsev kawm ntawm no nyob rau puag saum ncov roob na cov saib sawv daws. Tam sim no kuv tig saib los mus rau puag nram lawv tej liaj tej teb uas lawv cog pob kws nyob puag hauv tej qab kwj ha hauv no na. Kuv ho nqis mus rau nram hav no, es peb ho mus saib ntawm no na. Tej no mas yeej yog tiag tiag na, tsis yog tias lam thaij os. Tej no mas yeej txhab tiag tiag thiab cua hlob tiag tiag na, rau qhov tej teb chaws no mas siab siab thiab cov cov kawb kwj ha tob tob puag nram ub nram no na cov saib sawv daws. Lawv tej liaj tej teb, tej niam txiv kwv tij neej tsa tej liaj tej teb kuj lawv kuj ntov xyoob hav zoov ua teb zoo li qhov nej pom ntawm no yom. Hnub no txog ntawm no thiab huab cua txias kawg nkaus na cov saib sawv daws, lub sij hawm no cua hlob kawg nkaus thiab nrov vig vwg li qhov nej hnov no xwb ntag. Ho nyob rau sab tom no, sab tom no tej zaum ntshe yuav yog uas xib hwb yom, xib hwb lawv cov tsev, xib hwb tuaj qhia ntawv, xib hwb tuaj nyob xuas qhaus na. Tam sim no kuv ho los mus saib rau tom uas lawv lub hoob kawm ntawv tom no. Lawv lub hoob kawm ntawv tom no lawv kuj ua tau zoo kawg nkaus lawm thiab na. Lawv tej tsev ko haib kawg nkaus li lawm thiab. Lub ntawm no yog lawv muaj mos peb, lub tom no yog hoo hias mas thas nyoos lawm na, yog secondary school na lub tom no na. Ho lub nyob sab tod yog primary school, ho lub tom no yog secondary school. Lub uas tam sim no kuv los rau tom no na, nyob tom no yog hoob mos ib, hoob mos ob na, hoob mos ob ib. Ho nyob rau puag tom no yog hoob mos ib lawm. Ib tsoom saib sawv daws, lub sij hawm no kuj tshav kub kawg nkaus lawm thiab na, kuj tsis yog tias tsis tshav kub lawm thiab, tam sim no tshav rov qab kub kub dua lawm thiab. Ho lub uas pem no na, lub pem no yog lub uas kindergarten, nws yog hoo hias a nu npas, hoo hias me nyuam yaus na lub pem no. Lawv muaj peb qho kawm ntawv ua ke nyob rau ntawm no thiab. Lawv muaj tsev kawm me nyuam yaus, muaj primary school los mus rau secondary school. Tej ntawd tag nrho yom, lub tam sim no nej pom no na cov pom kiam. Tam sim no kuv yuav coj peb mus saib rau sab nram no seb, lawv puag nram hav nram no seb ho tob li cas na. Nyob rau sab teb chaws pem no. Nyob rau sab teb chaws pem no yom, qhov uas nej tab tom saib tam sim no tim no, tim no yog ib lub zos uas yog, lub tim no yog lub zos Thais Kas Xas na, lub zos Phoo Xas Aj, tab sis mas yog cov Thais Kas Xas, lawv hais tias Thais Kas Xas no mas nws kuj tsis yog daum thiab, nws yog ib co Thais Kas Xas, nws hais lus zoo nkaus li Nplog tab sis mas txawv Nplog thiab na, ho tsis yog Nplog thiab. Nyob rau lawm lawv tej ntawm no lawv kuj pob zeb pob tsuas li qhov nej tab tom saib tam sim no. Puag tim no yog Suav yom, Suav tuaj muab tej tim no tho tag li no na, muab tej pob zeb coj los mus xim no, xyov lawv coj mus ua dab tsi tsis paub li. Xyov los lawv ua kub los xyov yog lawv yuav ua kev tsheb los xyov yog ua dab tsi na. Cov saib sawv daws nej saib. Qhov ntawm no na, cov no ces yog Suav lawv muab cov pob tsuas, lub pob tsuas puag pem no, lub pem no ces lawv muab qhov qab tsuas me pem no dawj tas li qhov nej pom no na, lawv muab dawj tas dawb paug li qhov nej pom no, coj los mus xim rau nram hav nram no. Nyob rau ib cheeb tsam ntawm no los tej roob hav nyob rau sab lawv sab teb chaws pem no kuj nyob tau kho siab kawg nkaus. Tam sim no kuv ho mus rau sab nram hav nram no thiab, es mus saib rau nram no seb ho zoo li cas no cov saib sawv daws. Tuaj txog pem no mas tsis muaj tsis pom ib qho tiaj li na, ntxhab li ntxhab xwb. Roob hav tob tob puag nram ub nram no, pem ub pem no lawm xwb na. Kuv yuav mus nyob rau nram lub tsev nram saib lawm puag nram seb zoo li cas. Cua hlob kawg nkaus na cov saib sawv daws. Nyob rau tom lawv lub qaum tsev tom no na zoo lam cua kawg nkaus na. Tam sim no peb tig saib los mus rau sab Xais Nyab Npus Lis na. Sab Xais Nyab Npus Lis cov roob hav, ho los tig saib los mus rau sab pem no yog sab pem yuav mus rau sab Vias Cas, cov qaum roob uas loj loj dub dub nciab li qhov nej pom ntawm no na, los mus rau sab Vias Cas, sab Xias Khuam. Tam sim no txoj kev tsheb yuav mus rau sab Xias Khuam, ces yog mus tim cov Suav zaum pob zeb tim no lub tsev uas nej pom xiav tsawv tsawv tim no na, ces nws lem ncaj qha li qhov nej pom ntawm no, los mus rau tom qhov me nyuam uas qab tsuas daj daj tom no, qhov qab tsuas daj daj tom no nkag kis roob no ces los mus rau lub roob sab nraud ces ho mus rau nraum dab tsi lawv hais txheej thaum ub daum tau huab tais daum los nyob na, yog kiab npab naus los yog thais ka xab ib yam nkaus thiab ntag. Thaum ub daum tau huab tais ces lawv daum coj los nyob rau lub roob uas nej pom siab siab kawg nkaus ntawm no rau sab nraud yom, lawv lub zos kuj loj nyob rau sab nraud thiab. Tab sis hnub no kuv ho mus tsis tau txog sab nraud ces cia lwm niaj lwm zaus kuv tau tuaj dua no ces kuv mam coj peb mus saib rau sab nraud na, cov saib sawv daws. Cov roob uas nej pom zoo nkauj thiab ntoo sib luag zos ntawm no yog ib co roob qhib, roob hav txiv ntseej tej ntawd. Nyob rau sab teb chaws pem no mas tej roob hav kuj loj thiab nyob tau kho siab kawg nkaus no cov saib sawv daws. Tam sim no kuv tig saib rov qab los mus rau puag sab tom uas lawv hais lub tsua Pham Vim, yog tus qaum dej Nab Khab uas Suav teev pas dej fais fab na. Nyob rau ib cheeb tsam pem no niam txiv kwv tij neej tsa yog thais ka xam los yog peb cov kwv tij Hmoob nyob rau lawv lub zos no lawv kuj ua teb cog pob kws cog nplej. Tab sis xuam ntau hnub no kuv tuaj txog ntawm no kuj tuaj pom uas lawv xuam ntau lawv cog pob kws na nyob rau tus kwj ha nej tab tom saib tam sim no. Tej daim ntsuab xiab tim no mas nws tsis yog dab tsi na, nws yog tib co pob kws. Pob kws los tab sis mas xuam ntau mas tej zaum yuav yog pob kws xwb, ho nplej mas muaj tsawg tsawg. Saib daim pom pom pob zeb dawb dawb puag tom ntej tod saib puas yog nplej. Rau ntawm lawv lub zos Kiam Nyab ntawm no na, txoj kev mus rau sab Vias Cas na, lawv xuam ntau ces yeej yog cov tsev zoo li qhov nej pom ntawm no, dai npoo nyob raws qab kev tsheb li qhov nej pom no. Yeej zoo li qhov nej pom ntawm no mus ti ntua rau nyob rau sab Phu Khu los yog khej Phu Xoom, puag tom zos Phu Xoom zos Hmoob los mus rau sab Xias Khuam na, txoj kev no ces yeej xuam coob ces yeej yog nyob cov tsev dai npoo qab kev tsheb li no. Thiab tsis tas li ntawd los yog nej mus, yog nej mus ces nej pom tsev ntau ntau nyob raws kev tsheb na, ces xuam ntau ces yus pom kiag lub nyob rau ntawm lub ntug kev tsheb ntawd, ces nyob rau ob sab ces tsis tshua muaj, rau qhov tias zoo li qhov nej pom no xwb na, sab qab tsag sab nrad ces yeej npaum nkaus li qhov nej pom tam sim no ntawm no na, cov saib sawv daws tag nrho nyob rau txoj kev los mus rau sab uas Xias Khuam yom. Tam sim no kuv tig saib rov qab los mus rau puag sab uas yuav mus rau sab Xais Nyab Npus Lis, sab Paj Lais los yog mus rau sab Hoos Xam. Cov roob hav kuj loj thiab siab kawg nkaus, roob dub nciab li qhov nej pom no na. Tam sim no wb kuj tuaj txog rau kiag puag saum uas Caum Nyab ntawm no tig saib rov qab los mus rau puag sab Xeem Nws los yog mus rau sab Luam Phab Npas. Tam sim no rau sab Luam Phab Npas ntawm no kuj nyob tau kho siab kawg nkaus na cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nej nyiam saib kuv cov video los ntu zus. Hnub no wb kuj tuaj txog ntawm no, wb kuj tuaj pom tau hais tias lawv tej vaj tej tsev pem no kuj nyob tau, tej lub mas nyob tau txaus ntshai kawg nkaus, ho tej lub mas kuj nyob tau xis nyob kawg nkaus thiab. Tej huab cua pem no mas txias txias na yom, txias txias ces tsis zoo li nyob hauv Luam Phab Npas na. Nyob hauv Luam Phab Npas mas huab cua tsis zoo li qhov tam sim no li lawm. Nyob Luam Phab Npas tam sim no mas ntshe sov li sov lawm xwb na. Ib pliag saum toj saum no ces wb mus qhov no rau puag nrad na. Txhob mus ti ti tom sab xwb. Tsis, maj mam mus xwb. Tam sim no maj mam taug kev tso tseeb pem hav li no ces maj mam li no qhov nej pom no pem na, thiab saib raws tej ntug kev tsheb li no, txawm tias thaij tau tshee me ntsis, thaij tau tshee me ntsis los lam saib na. Tsheb loj mas ib sij huam ntej ib leeg xwb na, rau qhov tias ib lub qeeb dhau na, tam sim no maj mam xwb na, rau qhov tias ib sab tes tuav tsheb, ib caij motorcycle xwb na.